الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نور به شيخنا الفاتحة. يا العظيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الثالثة أنه قد يقول ما لا يتحققه ولا سبيل له إلى الاطلاع عنه. روي أن رجلا مدح رجلا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال له عليه السلام ويحك قطعت عنق صاحبك لو سمعها ما أفلح. ثم قال إن كان أحدكم لابد مادحا أخاف فليقل أحسب فلانا ولا أزكي على الله أحدا حسبه الله إن كان يرى أنه كذلك. وهذه الآفات تتطرق إلى المدح بالأوصاف المطلقة التي تعرف بالأدلة كقوله إنه متق وورع وزاهد وخير وما يجري مجراه. فأما إذا قال رأيته يصلي بالليل ويتصدق ويحج فهذه أمور مستيقنة. ومن ذلك قوله إنه عدل رضا فإن ذلك خفيف لا ينبغي أن يجسم القول فيه إلا بعد خبرة باطنه. Yang ketiga daripada penyakit yang kadang-kadang timbul dari si yang memuji, yaitu silang memuji ini berkata-kata memuji orang dengan pujian yang inya sendiri kada tahu. Warak memuji tapi kada tahu dan belum melihat atau menyaksikan, cuma umpat juga memuji. Diriwayatkan ada seorang laki-laki memuji laki-laki yang lain di hadapan Nabi. Kata Nabi, celaka engkau, hai nang memuji, kau telah memutus leher orang lain, sahabatmu sendiri. Seandainya inya mendengar, inya kada akan beruntung. Kemudian Nabi berkata, jikalau salah seorang di antara kalian mau kada mau harus memuji, padahal belum tahu kebenarannya, belum tahu kenyataannya, ahsibu fulanan, kira-kira inya itu berisi kelebihan begini-begini. Nah, kaitan. Dan yang menilai sebenarnya ujar kita Allah. Jikalau Allah melihat memang begitu, iya kah? Bermula penyakit pujian datang di saat memuji dengan sifat yang umum yang harus dikenal dulu sifat itu dengan dalil. Misalnya dia memuji orang itu takwa, orang itu warak, orang itu zuhud terhadap dunia, orang itu orang baik. Itu belum melihat, belum tahu, janganlah kita memuji-muji dulu. Adapun jikalau berkata seseorang dengan memuji, aku melihatnya sembahyang malam, aku melihatnya bersedekah, aku melihatnya rancak tulak haji. Oh, ini ngarannya sesuatu yang diyakini. Ini kedepatan. Kenapa inya melihat? Setengah daripada yang perlu kita memuji itu hati-hati. Misalnya kita memuji orang bahwa hati orang itu adalah ridha. Kita puji dia.
Karena ridha di dalam hati itu samar-samar, belum kelihatan jelas. Maka patutlah jangan kita dulu meyakini orang itu punya ridha lalu memuji, kecuali ba'da khubrati batini, kecuali dites dulu. Sami'a Umar radhiyallahu rajulan yusni ala rajulin. Pernah Sayyidina Umar mendengar ada orang sedang memuji laki-laki lain. Jadi jar Sayyidina Umar, asafarta ma'ah, kam suahkah musafir te imbai inya jadi kam memuji inya? Qala la, ada suah pang ulun. Qala akhalattahu fil mubaya'ah wal mu'amalah, ikam suah juakah bebisnis tegabung inya jadi ikam memuji nih lawan inya? Qala la, ada suah jua. Qala fa anta jaruh sabahah wa masaah, atau ikam ni tetangganya kah isukan kemarian terdapat? Qala la, ada juga, cuma memuji benar lawan orang itu. Qala wallahi allazi la ilaha illa huwa la araka ta'rifuh. Jadi Sayyidina Umar, ikam ni belum tinandu ngarannya lagi lawan orang itu, jangan sembarangan memuji, kalau tina luput. Itu. Nah, berhubungan dengan nomor 3, ar-rabi'atu nomor 4, innaha qad yafrahul mamduhu, kadang-kadang yang dipuji itu himung, wa huwa zalimun, padahal orang zalim. Nah, ini nih. Au fasikun, atau orangnya itu fasik, kita puji berhimat. Wadzalika ghairu jaiz. Hukum memuji orang zalim, hukum memuji orang fasik, apalagi sampai inya bangga, himong dan takabur, itu ghairu jaiz, kada boleh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha yaghdibu idza mudihal fasik. Allah itu sangit bila orang fasik itu dipuji. Wa qala al-Hasan, man da'a adh-dhalim bi tulil baqa faqad ahabba an yu'sallah fi ardih. Barang siapa mendoakan orang zalim panjang umur, berarti orang yang mendoakan itu senang ada orang zalim maksiat bertambah lawan Tuhan. Mendidoakan ke orang zalim mudahan nyawa panjang umur, padahal ini berbuat dosa, berarti ikam itu nang mendoakan senang Allah itu belawasan dilanggar hukum-hukumnya. Nah, orang main duit ikam doakan dahan nyawa panjang umur, berarti jagar belawas main duitnya. Nah, itu ya. Orang nang zalim, orang fasik didoakan panjang umur, berarti kan jagar berpanjang zalimnya, kada boleh. Mana bagus orang doanya mudahan kita dapat diampuni dosa. Nah, itu pada bapak. Wadzalimu al-fasiku, ya kan, sama. Orang zalim tuh orang fasik yang bagi ayyudzamma. Orang zalim, orang fasik itu nang bagusnya jangan dipuji. Liyautamma, supaya inya sedih, jadi ampihnya berbuat zalim. Wala yumdaha, jangan dipuji. Liyafraha, kena ingat himong tetapinya berbuat zalim. Jadi hasilnya kita memuji Allah itu kada betahata salah, memuji Rasulullah kada betahata salah, ya kan? Nah, memuji orang-orang soleh kada betahata salah. Tapi mun tahu kawanan tuh ambungan kekena gini dulu. Kalau pina kasih lahu inya, nang kita puji nih, kalau kasih lahu timbul kita nang jadi sabab inya sombong, inya jadi koyok gara-gara kita memuji. Nah, jadi memuji Allah kada salah, memuji Rasulullah kada salah, memuji orang-orang saleh kada salah. Kenapa? Cukup syarat. Rasulullah berisi sifat-sifat nang kelebihan bebukti. Kadang ada kita. Iya kan? Orang wali-wali manakib mereka betulis bebukti mereka memang patut disanjung dipuji. Iya kan?
orang matinya beriman, kada salah juga memuji imannya itu kita tahu. Kadada melihat orangnya ini laku kafir, kadada sujud lawan berhala. Nah, jadi saksikan mayat ini min ahlil khair, nyata bagus saja beriman aja karena nah lainnya kita tahu orang ini ingkar lawan wali. Nah hadang dulu hadang, jangan hair ini kada pas hairnya. Nah Allah atau orang itu napa menghina Imam Syafi'i, menghina Imam Maliki, misalnya nih, menghina Imam Ghazali. Nah itu menghina ulama sudah ujar Imam Malik bisa jadi tatalak sudah bininya. Nah, ya keluar dari Islam, menghina sahabat, hati-hati. Jangan, namun ada, jangan hair, hadam dulu. Saksikan mayat ini adalah hair. Namun itu kenapa? Karena ngarannya hair. Iyalah, amun min ahlil khair, hadam dulu. Nah, hati-hati juga kita, nang min ahlil khair, kita beralasan. Amun orang beriman aja, kadada nang kafir, nang dilakukannya, ayo aja min ahlil khair. Ya kah? Maka orang ini berdosa saja. Nang kita sambat min ahlil khair itu pasti ada dosa. Mau bang kada berdosa, ya Allah. Adalah manusia yang kada berdosa. Cuma jadi kita sambat min ahlil khair memang ada hairnya. Nah, memang ada hairnya. Orangnya nih mati beriman. Orangnya nih penyembahyang. Dosanya tuh ada, pasti ada. Pangannya mau bang kada ada. Ada lagi, ini peminum, ada ini sombong, sama ya berdosa juga. Ya Allah, nang peminum berdosa, nang sombong bang berdosa juga. Cuma orangnya ini mati beriman aja, orangnya ini mengaji Quran aja. Misalnya tiap hari udah min ahlil khair. Kada sing dosaan, hanyar min ahlil khair, hadang dulu. Siapa nak kada sing dosaan? Dan bisa jadi kebaikan-kebaikan itu tamhus sayyi'at. Al-hasanat yudhibnas sayyi'at. Bisa jadi kebaikan-kebaikan inya itu menghapus akan dosa-dosa yang inya gawe. Nah jadi kita nih memuji Allah, memuji Rasulullah, memuji orang saleh. Nah dan nang pamantang kita mulai ini jangan katuju minta dipuji. Nah jangan katuju ya, jangan disangiti orang memuji, jangan. Bila ada orang memuji lo situ ini jangan menuntut ilmu terus lah paling meneh ya. Jangan santai aja. Nang di hati kita aja jangan katuju, jangan suka dipuji. Kenapa jadi jangan suka, jangan ketuju? Karena kita kadada kesah alasan yang menyebabkan kita dapat pujian. Kesah kadada, alasan kadada yang membujurakan kita tuh dapat pujian kadada. Nah, ya kelak kita jadi tuan guru nih, jaga benar hati. Dipuji orang, disanjung orang, jangan katuju, itu jadi hati, jangan katuju. Lalu pertanyaannya, kenapa kada katuju? Karena kadada alasannya untuk dipuji itu kadada. Kenapa jadi kadada alasan? Karena kadada kesah. Nah itu teh. Yalah, nang jadi nih Bilal di masjid, ya Allah khusus, nah. Azan misalnya bemek didengar orang, hati-hati jangan katuju. Itu aja jangan katuju. Orang memuji biar aja, orang memuji kada boleh diampihi. Nang dibahas nih jangan katuju lawan pujian tuh. Kenapa? Karena kada ada alasan nang menyebabkan kita dapat pujian. Kenapa kada ada alasan? Kita kada ada kisah. Kadada kisah. Ini nang bubuhan kuliah jadi ketua napa rajin OSIS kan apa-apa itu nang organisasi nih.
lalu diketujui orang, jangan ada di hati suka dengan itu tuh, nah sukanya itu nah jangan ada. Jangan suka dengan pujian, jangan suka dengan sanjungan. Nah, nang kebetulan nang kuliahan nang anum-anum lelakian bebinian atau nang kada kuliah sama nang anum jua bungas muha, jangan katuju aja. Jangan katuju orang memuji biar aja. Dan muha bungas jangan digisang di aspal. Susah. Biar aja. Cuma nih jangan katuju, ini jangan dikacak, jangan katuju. Jangan ketuju, disanjung, dipuji orang seorang tuh bungas lawan putih. Kenapa? Kadada alasannya. Kenapa jadi kadada alasan? Kisah bungas itu kadada menunjuk ke seorang. Itu aja. Coba binian tah. Jangan katuju ya, jangan katuju. Ayo jas itu bedandan. Cuma jangan katuju. Nah, jangan katuju dipuji orang. Pujian itu jangan diketujui. Kenapa kada diketujui? Kada ada alasannya untuk benar kita itu dipuji, itu kada ada alasannya. Datang di mana mengenang bau mahong itu aja kan istilahnya kada ada sudah benarnya dipuji. Nah, itu baru ikas menek aja dulu tak ITH. Nah itu nang sugi ya tak ang bisi motor kebarungan di kampung tuh ini aja nang pamewahnya. Jangan katuju aja, ayo aja bisi motor, bisi mobil, cuma jangan suka, jangan hobi dengan pujian tuh, jangan hobi, jangan katuju. Malah hati kita sangat kada katuju. Kenapa jadi kuat kada ketuju? Tahu pang sudah alasannya kadada. Kenapa jadi alasannya kadada? Karena kita kadada kesah. Sugihlah kita kadada. Munaslah kita kada. Alimlah kita kada. Haraplah kita kada. Itihi bujur-bujur. Kisah di awak unda ini bukan menunjuk ke wadah unda, tapi menunjuk kepada Allah. Berarti sugih ini kan ada menunjuk kepada unda, menunjuknya kepada Allah. Berarti unda kan ada sugih, kada kisah. Nah itu nang pertama, kita menjaga nang anum-anuman, bebinian nang tina menjaga benar lawan keadaan awak dah. Lamak sedikitnya sakit hati. Anu kada bagus dilihat orang ya. Beca kada muat. Gampang lalu baatur makan supaya awak ini apa julang ini apa nang bagus tuh, nah ramping ideal. Ketujuh mana di ambung orang tuh nah. Ketujuhnya itu jangan anu beramping-ramping, ayo lah. Malar kada banyak kain. Ya Allah, kada masalah itunya. Cuma ketujuhnya, sifat ketujuh dipuji. Ketujuh dimuliakan, disanjung dengan awak ramping. Ketujuhnya tuh kita buang. Kita kada ketujuh dipuji. Kita kada ketujuh. Kenapa jadi kada ketujuh? Karena kada ada alasannya. Untuk dipuji itu kada ada alasan. Kenapa jadi kada ada alasan? Yaitu tadi karena kada ada kisah. Mbapang supaya hati kita ini terbiasa jangan minta dipuji, maka pujilah orang. Pujilah orang. Allah kah nang dipuji, Rasulullah kah nang dipuji, orang saleh kah nang dipuji. Kita apa? Jangan diherani. Dua kelas yang harus kita jalani. Pertama, kisah diri kita. Kita masih belum mengenal diri kita. Buktinya kita khilaf mengaku sugih. Berarti belum pinandu lagi lawan diri. Buktinya ngaku alim.
Ini level pertama mengisahkan awak aja kita kada bujur pinandu lagi. Baru level pertama kipai taros. Hati kita kada bujur pinandu, jakanya pinandu lawan kisah diri, kada ada kisah nang sombong, minta dipuji, minta disanjung, kada. Kenapa jadi kada pinandu bang di diri? Seorang nih kada ada kisah, seorang kada ada apa-apa. Nah cuma coba lihat hati kita nih rasakan gitu nah. Ada lagi beingoh, tahu lah beingoh. Kenapa yo beingoh tuh ya? Beingoh tadi pak. Bila dipuji orang tuh dasar pina kimong, panggihina orang dasar maasah parang. Hati kita nih kada terima dihina, berarti bila kada terima dihina apa? Suka dipuji. Kenapa kau didustai? Nah, ini baru menghadapi diri kita ini aja belum kita kenal sepenuhnya. Level kedua, kayak apa hendak melihat orang ini kada kawa kita, padahal orang ini udah zahir. Laqad ja'akum rasulun wa'lamu anna fikum rasulullah. Udah, telah datang kepada kalian seorang rasul, ketahuilah bahwa di antara kalian zuhir Rasulullah. Kenapa kita kada melihat kisah diri ini aja kita belum binandu, apalagi kisah orang. Nafsuka hijabuka an rabbika. Kayak apa nak mengenal orang, kisah seorang aja belum lulus. Waya-waya tercabur. Nah, apalagi nang bunga-bungas tuh bedandan supaya apa? Dipadahkan seorang nang bungas kan kisah seorang. Gagal kalau tah belum pinandu lagi lawan diri, nah melihat dirinya belum nang sebujur-bujurnya kisah tah, apalagi melihat orang. Ya kan? Ya zahiran fi kulli syai. Kayak apa hendak ya zahiran fi kulli syai? Nang kisah seorang aja gagal. Kayak hendak melihat orang nang johir. Nah, berarti langkah pertama jangan ketujuh dulu lawan pujian. Jangan diketujui. Nang seorang tuh nah dipuji jangan diketujui. Biar aja orang memuji biar aja. Kada apa-apa, tapi jangan diketujui. Sebagaimana kada katuju dihina. Nah mintu aja dulu tah. Selama ini kita tuh kada katuju dihina, tapi katuju dipuji. Ini samakan aja sudah. Lihinaan ngada katuju, pujian ngada katuju juga. Nah kayak apa caranya dulu? Tuh pemulaan sama sekali, level paling bawah. Nah, jadi hinaan kita kada katuju, pujian mah kada katuju juga. Awak selamat dulu. Berbalik pulang. Pujian kada katuju, hinaan senang. Kan lucu. Kenapa? Karena hinaan itu yang pas lawan diri kita. Nang sebujur-bujurnya nang pas lawan diri kita tuh hinaan. Kenapa? Iya ketipang. Seorang ini dasar kada ada kisah. Seorang ini dasar kada ada apa? Cerita. Panghina orang aturannya. Nah ini ya nek, ini nang undana, ini unda. Seorang istri mengata kepada suaminya, ya murai ta'al hina. Hai orang nang ria dalam beribadat, kesini pian. Katanya sang suami, qad wajadtismi. Kau yang telah temukan namaku yang sebenarnya. Ini laki nang alim. Laki nang alim. Nang bujur-bujur alim. Dikiau nang bine. Orang nang ria. Sini yang satu mat. Jadi jersiden, Masya Allah, ikam jenang tahu aku. Ikam nang tahu aku. Karena aku tuh orangnya kada bujur ikhlas. Ikhlas itulah yang kisahku. Mengarang kisahku kada bujur. Kada kesekedar ria aja, kada bujur banget pada ria. Ikam nang ketemu nang ngarang aku asli sebenarnya. Aku ini kada bujur. Nah, aku ketujuh lawan ikam.
ikam nang pinan doaku. Jadi ujar Sidin nang bertaan memuji Sidin itu kan heran Sidin, kenapa Sidin sadar itu kadap pas lawan Sidin. Nah, itu orang nang alim. Pianlah ahli ibadat, dia Sidin malah nganga-nganga. Pianlah ini rajin menabi ibadat. Nah, Sidin kenapa? Kade itu kisah Sidin. Nang kisah Sidin sebujurnya ada bujur beribadat. Kisah Sidin nang bujurnya ada ikhlas. Nah, selama ini coba renungi kita berjalan di jalan nang luput, di mana suka dipuji, kada suka dihina, itu kita. Begana di padang luput aja dulu, kada ketujuh dihina, tapi jangan juga ketujuh dipuji, biar aja dulu. Level kedua, kada ketujuh dipuji, tapi pinang mulai mengetujui lawan hinaan. Pinak mulai, karena nang hinaan ini bujur ke diri sendiri, nang bujurnya diri ini nang hinaan ini nang pas. Situ bunga wanawa inilah ya senyumnya. Kenapa memang bunga? Ini ginya nang bujur. Aduh, usaha dulu ikam bependem. Nyawa bunga lah ya. Nah, nyawa aja nang menemukan diri ndak usah. Kedosa. Cuma kita sudah mulai nggak tersinggung, kita nggak marah, kita nggak mahamuk sama hinaan, berubah sudah akhlak. Yang dulunya kita marah, yang dulunya kita tersinggung, yang dulunya kita model membela diri, padahal diri kan harus dibela. Apa yang hak bagi diri untuk dibela? Kelebihan apa inya diisi? Semua yang lebih milik Allah Ta'ala. Diri kadada patut untuk dibela sedikit jiwa pun. Harusnya, tapi bahari wih ini sadar berakat belajar. Padahal ikam misalnya tengah malam sembahyang tahajud, padahal orang pengoler panang ini beribadat, senyum ikam, itu aslinya aku ikam. Aku ini bukan pengoler lagi, kada kawa beribadat. Karena mengawakan itu lain aku. Mulai memahami lawan hinaan. Nah, ini mulai nur hidayah terbuka. Dan mulailah dia sudah ingin dimasukkan ke dalam surga dunia namanya. Kenapa? Karena orang yang dihina tersinggung itu orang hidup di neraka. Orang yang dipuji bangga dan sombong itu orang hidup di neraka. Kenapa? Karena ia senang dengan pujian, berarti di hatinya kada kode dustai, takutan lawan hinaan. Rasa takutan itulah nerakanya. Walaupun hinaan itu belum ada lagi, cuma takutan dihina, berarti neraka sudah masuk dalam hatinya. Belum lagi dihina, pang datang hinaan pulang makin nyai neraka bebujuran. Meungut, sedih, merangut, masah parang, itulah ahli neraka. Nah, orang yang sudah kada tersinggung, mengerti lawan hinaan, memahami lawan hinaan, inilah orang yang sudah mulai dimasukkan oleh Allah ke dalam pelataran surga dunia. Akhirnya, manakala dia menerima hinaan dan tidak lagi membanggakan pujian, jadi kada lagi masalah dipuji ke dihina, kada apa-apa, santai menjalani hidup, inilah surga. Udkhuli fi ibadi wadkhuli. Ninang bujur hamba Allah kada hamba pujian. Ninang bujur hamba Allah kada hamba pujian. Selama inya masih hamba pujian, tunggu neraka. Dan saat dia dipuji sekalipun belum sebahagia. Kenapa? Iya 50% hatinya takutan dihina, takutan tuh nerakainya. Nina hendak sugih nela bisi duit 2 miliaran sugih, kada kau didustai, takutan miskin tuh ada di hatinya. Kenapa? Ini memang kada kau tujuan miskin. Mulai sebelum sugihnya sudah kada kau tujuan miskin. Sudah buktinya ini berhimat bercari sampai sugih. Kenapa? Ini indah miskin, takutan lawan miskin, benci lawan miskin. Saat sugih, benci lawan miskin tetap ada, kada ketujuh lawan miskin tetap ada, takutan lawan miskin tetap ada. Sebanyak takutan seitu bahagia kurang, berarti belum bujur lagi surga. Belum. Dan itulah nerakanya. Pang miskin bebujuran, bangkrut, iya nang meungut di bawah pohon jambu tak. Nah, lihat orang di neraka kelakuannya, mengut di bawah pohon jambu.
anak begantung, anak bunuh diri, buaya di bawah, anak bercabur, lebih baik menjadi makan buaya daripada kaini sakitnya hati. Bungul, baik hidup. Nah, inilah orang neraka. Siksaan, beban, derita. Nah, yang lalu kapan derita ini berakhir? Waduh. Nah, jelaslah. Paham? Nah, jadi amalan kita nih bebinian lelakian tua anom kita sebutin aja kada ketujuh dipuji. Kita aja dulu kada ketujuh. Kenapa? Kita kenal diri kita kada patut dipuji. Itu aja dulu. Karena dibuka akan Tuhan hijab, yaitu melihat orang. Melihat orang. Orang kah nang patut dipuji itu kada seorang. Orang sekalinya. Ya, lalu ada jalan memuji Allah, ada jalan memuji Rasulullah. Dua-duanya jalan menyelamatkan dan memberasihi hati, yaitu hati kita kada hendak minta dipuji. Nah, ini nang anum-anuman kita ini apa dah? Ya Allah, mengubuhan rombongan maulid, nang baca syair, jangan ketujuh aja, jangan ketujuh lah, jangan ketujuh dipuji itu jangan ketujuh. Ya lah. Jadi berlatih aja supaya terbang lawan lagu tuh bagus, rapi, jangan sumbang ya lah. Bukan apa-apa, tapi jangan ketujuh dulu. Kenapa jadi kada ketujuh dipuji? Memangnya alasan apa yuk jadi diri ini patut dipuji? Kada ada alasan. Jelas, paham lah. Mudahan ini sama-sama kita berjalan. Oh, di situ kesalahanku, di situ cacat dan kurangnya aku menimbulkan diri. Cocok kayak orang kada timbul. Kayak panak pemimpilon Rasulullah, mun seorang terus nang ditimbulkan. Kayak apa hendak melihat Rasulullah, mun seorang aja nang ditimbulkan kayak apa, maka hendak menimbulkan orang. Jangankan ya kobotan nang pilmanamnya kada mau timbul, memang seorang kada menimbulkan, malah nang timbul unda aku saya sama aja bang lah. Unda aku saya. Kenapa? Ya karena inya kada kenal dirinya. Itu diantaranya. Nah, karena orang-orang yang sudah pinandu diri, awas sudah menghilangkan kesah diri, tentunya kada minta dipuji. Insya Allah, kalau ini hendak bertemu Rasulullah, nyaman. Awak baca salawat. Iya, kadang-kadang orang ahli maksiat yang langcapat bertemu Rasulullah di dalam mimpi. Kenapa? Awaknya nih hilang. Inya merasa rigat kesian. Inya merasa kotor. Datang ke wadah tuan guru, inya nang tawaduk, tuan gurunya nang sombong. Karena inya datang dinya undani dinya peminum, undani mun bebinian semuanya anda tutup sudah inya. Merasa inya berdosa gono. Datang ke tuan guruna betunduk inya mun caget kedua nih. Supan, keputan, rasa tawaduknya itu. Lalu inya hendak bertamu Rasulullah, inya dibukakan Rasulullah, diri Rasulullah itu sendiri. Walau fil manam, walau dalam mimpi. Ada nang tuan guru ini karena merasa seorang harap, merasa ada suah peminum, merasa ada suah mano obat, merasa ada suah bejina, asa beresih. Nah, ini asa. Kada yakin gua bang asa beresih. Lalu timbul kayak apa anak Rasulullah congol. Kada kawah selama kesah diri timbul bagaikan lubang kumbang. Mun ada kumbang di dalam, kumbang lain kada masuk. Mun ada kumbang lain masuk, berjauh lu kumbang nang ada, hanya kumbang lain masuk. Mun sesengot ini masih congol kawah, kumbang lain masuk. Nah itu tuh. Jadi lalu nyata dulu nih kisahnya jelas, kisah logika aja nah. Orang nang kada senang dipuji dan kada menghendaki pujian, kada penyinggungan, itu jigin selamat sudah. Orang kada penyinggungan itu selamat. Di mana aja hidup kawan kada penyinggungan selamat. Di ulu-ulu kawan, digegayai kawan, inya kada menyangit, inya kada tersinggung. Bongol ya. Apa tambok inya. Tapi kada beranggapan rame lah.
rame. Botak apa empong ini? Ini botak nih, ini ompong. Sambatan tapinya ada bapak rame, coba bersifat penyinggungan. Coba aja. Botak ya, apa bangsat ya? Menempeleng bujur. Han kada tenang hidup. Orang penyinggungan itu ada mana hidupnya. Itu logikanya jahanyar dalam agamanya dasar menyuruh. Nah itu tak. Nah jadi lalu kita dengan mencoba memuji Rasulullah, dengan mencoba berharap Allah pindahkan perasaan bab mengenal diri, dinaikkan Tuhan kepada bab yang kedua, melihat orang yang patut dipuji. Kita ini ngaku mengenal diri ini malang-alang lagi, malang-alang tanggung. Mbah dipuji orang tuh, untung bagus saja pangpinnya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Di hati makam bunga-bunga sombong. Beranai aja bang, dipuji orang tapi beranai. Di hati makam. Hanya aja tahu. Wah, ini hati karena kita belum lagi menghapus kisah kita. Masih ada lagi. Jakanya di komputer tuh nang tahapus di masih teheden lagi. Nah jadi mendeletnya ada tuntung, kada dibuka dulu di program lain, di show dulu. Mana tahu kesian nang tuha-tuha. Imbah dibuka picik so lo kelihatan nang heden. Cungulan hanyar pilih delete all. Bongong. Iya dapat menghapus tahapus semenyaan terbuang sudah nang kisah-kisah nang virus apa berita. Datang kawan lalu mengcopy, tinggal paste aja lagi. Mbahnya sudah dipaste, paste jualah. Ini aku polos saja bang lah, tamatan SD. Masukkan lagi nang di copy tadi ke sebelah. Kenapa memori cukup? Coba memori kada cukup, tekan gambar daun, tekan kada kau beluncet. Kenapa memori kada cukup? Ting ya, pagat memori kada cukup. Udah nah, ayah sama ikan berkodakan pak, trak sayanya memori kada cukup biar. Nah karena kau berkodakan lagi habis. Kenapa memori habis? Nah nang mana nang bagus dibuang, ampina kada bagus buangi dulu. Mau buangi hanya kawan nang lain masuk. Amun nang belum dibuangi kaja dehimat ikam nang bongol. Kodak pangjar. No innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Maha Kuasa. Kada kawa dan kada masuk gambarnya itu biar ikam kodak dehimat. Ya Allah. Nang bokodak menghadap seorang tuh apa ngarannya? Nah, siapa selfie? Ganti Muhammad bang. Nah, trak ya. Kada masuk, kada masuk. Memori habis. Didelete dulu, dibuang dulu. Nah, ini mendelete kada bisa. Jangan mendelete SMS kada bisa. Tahu kodak aja. Kenapa aja ada masuk dia? Kenapa? Orang sudah berpadah memori kada cukup, sini nggak bisa membaca. Siapa yang salah? Kadanya HP pangan salah. Belajar memuji Rasulullah dengan berkat. Kosong kita mengesahkan diri, kosong kesah diri, kesah orang ini masuk ke dalam hati. Seapa ruang kosong yang ada di dalam hati tentang kisah diri sudah mulai kosong, kisah orang yang masuk.
Selama belum didelet kesah diri, kayak apa hendak masuk kesah urang? Hah? Kalau sudah pengarang syair yang bilang apa? Qad tajallaita min qalbi ya Rasulullah. Ya Rasulullah, pian sudah cungul kesah pian di hati ulun. Artinya apa? Artinya ini kesah diri udah terbuang, masuk kesah Rasul. Musliman dona qina, tidak ada lagi dinding. Jakanya anut tirai kah? Kada ada tirai lagi, jaka bebinian cadar. Ada bercadar lagi, jaka bini ikam tuh kilanjang bulat. Nah, itu aja sudah nyaman memaham. Musliman dona qina. Di lain lagi orang-orang saleh memuji Rasulullah, antum hayati ya Rasulullah, pian adalah roh ulun, pian adalah napas ulun, pian adalah hidup ulun. Ayo mereka jujur ngomong, antum hayati dasyahatukum hadarat. Bila ulun melihat kesah pian, baru hidup ulun. Bila ulun melihat kesah pian, hidup ulun. Wa in hujibtum, bila ulun terdinding dari pian, tagayyaba roh an jasadi, hilanglah roh ulun dari jasad ulun, mati ulun. Ini cinta, ini bahasa cinta yang jujur dari orang yang mencintai Rasulullah. Nah, kita belum dapat itu. Kenapa? Aplikasi kesah diri ini masih ada. Jadi neng ini kan kok masuk kok. Biar dikodak Rasulullahnya kada masuk. Kenapa jadi kada masuk? Seorang memori penuh. Han mun saat kada paham juga lagi. Apalagi yo contoh nah. Contoh banyu nih dicangkir nih, nah sasak banyu. Banyunya banyu anu kada bagus. Ikam hendak memasukkan banyu yang bagus, buang dulu airnya, minum dulu. Misal, insyaallah. Nah, lalu kenapa jadi kisah Rasulullah ini kada masuk ke hati kita? Kenapa kisah Allah kada masuk ke hati kita? Kisah kita masih full lagi, full, ya, full. Nah, kisah kayak iblis, ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Anaknya ini lagi banyak, full. Dan jadi ini bebinian menyamannya. Padahal orang tuh congol aja sudah, cuma kitanya nang salah anten mengesahkan diri lalu kada congol lagi orang. Nah, saat kita melihat kisah orang, inilah pujian yang benar. Saat kita melihat tajalli orang, inilah pujian yang benar. Anta syamsun, anta badrun, anta fid dunya iman. Ini kalimat keluar. Kenapa? Benar adanya karena dia sudah lihat orang yang dia puji. Kalau masih kisah diri, ya nang lalu asik bermaulid tenang. Anta syamsun, anta badrun. Umaynya hendak benar dipuji. Nah, inya nah minta puji. Dengan qasidah nang inya baca, dengan lagu nang inya baca, inya memohon orang memuji inya bahwa inya bagus mangasidah. Kenapa? Karena aplikasi dirinya masih belum hilang. Kan aplikasi ku sambat supaya nang Tuhan paham kisah diri masih belum hilang itu aja tah. Nah, padahal hatan mangasidah tu nah kelihatan orang. Hatan azan kelihatan orang. Apa aja yang kita gawi dalam bentuk kebaikan kelihatan orang. Cuma kenapa kita kada melihat orang? Karena kita asek kisah diri kita.
Itu aja. Nafsuka hijabuka an rabbika. Nah, jadi bagaimana di dasar kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita tunggal di kita, aku kada patut dipuji. Aku kada patut. Aku kada benar dipuji. Enggak benar aku dipuji. Udah itu aja dulu. Wa ammal mamduh faladurruhu min wajhain. Adapun orang yang dipuji itu berbahaya. Nang dipuji ini bisa berbahaya dari dua alasan. Ahaduhuma, satu di antara bahaya orang nang dipuji, nang harus hati-hati bila dipuji, annahu yahdusu fihi kibran wa i'jaban. Kadang-kadang timbul sombong dan keakuannya. Nah, ini orang nang dimamduh, nang dipuji. Kenapa jadi nang dipuji ini dapat anu mudarat? Karena inya belum membuang kisah dirinya. Beda dengan Rasulullah dipuji, makin tambah ma'rifat. Beda wali-wali dipuji, bertambah ma'rifat. Karena mereka saat dipuji, mereka melihat yang dipuji itu bukan diri mereka, tapi yang patut dipuji itu orang soleh, itu Rasulullah. Ada kita nang Bungol bin Tambuk ini, bila dipuji, ujar kita hanya Raja Katahu. Nah, ini ke kita, karena memang kita hobi mengesahkan diri kita. Kita senang mengesahkan diri kita. Jelas? Paham? Masya Allah. Ini ilmu luar biasa. Imam Al-Ghazali memberi kita pelajaran ilmu yang luar biasa. Wahuma bermula takabur dan ujub muhlikani. Itu membinasakan akan amal ibadah. Bahkan kadang menutup kemungkinan membinasakan akan iman yang ada di dalam hati. Aba wastakbar wa kana minal kafirin. Kada amal aja nang hilang, iman melacong gara-gara kibir, gara-gara sombong aja. Aba wastakbar, iblis tuh, wa kana minal kafirin. Nah, supaya itu aja sudah kita nih kada kisah. Nah, itu aja dulu. Dan kita kada harus senang dipuji. Itu aja dulu latih. Bila ada orang kada lain unda, tapi di hati aja lah, harus disuarakan lah. Situlah inilah nuntut benar senyum aja. Kenapa? Senyum aja. Lain unda. Nah, kata-kata lain unda itu hati kita mencoba untuk memandang yang patut dipuji. Hati kita mencoba. Yang jelas lain kita. Lalu hati kita berpikir, siapa yuk? Siapa yuk yang patut dipuji ini? Lalu hati kita kujuk-kujuk mencari orang yang patut dipuji ini. Nah, kalau sudah kita kenal, berarti tinggal mengarahkan saat pujian datang, arahkan kepada siapa yang berhak dipuji. Tentunya kepada Allah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Selesai. Situlah ahli beribadat tuh ini senyum kita. Kenapa jadi senyum? Ya memang Rasulullah orangnya patut disanjung. Rasulullah orangnya patut dipuji. Bukan kita yang jadi bangga karena pujian tadi atau karena senyum. Tidak, bukan kita yang bangga. Kita jadi senyum karena pujian ini membuat kita jadi melihat Rasulullah. Melihat jadinya. Yang asal asik melihat karena pujian tambah melihat. Ini lalu pujian menambah ma'rifat mereka kepada Allah. Menambah makrifat mereka kepada Allah, menambah makrifat mereka kepada Rasulullah. Ribuan datang pujian, tambah makrifat mereka kepada Rasulullah. Jadi pujian kadang memutus leher mereka, malah pujian menaikkan derajat mereka. Lalu yang memuji tadi terpalit berkat. Kalau yang dipuji naik, yang memuji umpat juga naik karena terikat tali, terjarat tali, tetapung ngaharnya. Itu jarak naik nang dipuji, nang memuji umpat juga naik. Oleh karena itu madhur rasul min aqrabit turuq ilallah, madhul wali min aqrabit turuq ilallah. Memuji Rasulullah jalan pintas paling cepat menuju Allah. Memuji wali, memuji orang saleh jalan pintas. Kenapa? Karena mereka menyampaikan kepada Allah.
Mudahan kita belum merasa itu, tapi setidak-tidaknya kita merasa aku bukan orang yang pantas dipuji. Itu barang dulu. Karena awal lagi kita melihat saat orang memuji, melihat Rasulullah belum. Ada karena awal. Pokoknya sebutin dulu yang kita jaga. Bila saat pujian datang, unda kada pantas. Itu aja. Unda kada pantas. Dikasih tunjukin dulu syukur benar. Oleh karena itu ada wali yang dipuji malu, ada wali yang dipuji senang. Yang malu karena makomnya merasa kesah dirinya lagi. Undangnya kada patut dipuji. Ada yang gembira ketika pujian datang karena ini melihat Rasulullah, melihat Allah, lalu gembira. Nah oleh karena itu manusia terbagi dua. Di saat pujian datang ada yang malu, di saat pujian yang datang ada gembira. Nah ada yang luput, di saat pujian datang koyo dan sombong. Nah ini bungol. Nah, ini luput nih. Luput. Kada berdalil, kada beralasan. Lah mudahan paham, mudahan jelas keterangan kitab nih, mudahan jelas. Naik ke situ dulu insyaallah. Almis akan datang sambungannya pulang. Ampun minta reba. Afdhalul dzikri fa'lam.